Hora sa manginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhite akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi manang pamurahok kita di pangaradeota, di jamita partangyangan, songoni di jamita di hari Minggu, di parmingguota, si ganuk Minggu. Di video on naing patol hason nami tu hita amanginang pikiran nami, taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 8 Oktober 2020 jala turpuk dihita ima sian Jesaya bindu 5 ayat sada sahat ro di ayat pitu taringot tu Israel porlak anggur ni Jahoba. Posorohan nami amanginang nungata jaha turpuhon marulahulak dungi taida akka masukan-masukan marhite ipola dohot buku na asing na mungkin boy mangurupi hita termasuk ma video na hu para dehamion. Amanginang di pikiran nami na perjulu taingot dora ende. Sian na daw hu begitu sada ende. Pasti taboto do ende. Ima taringot tu sasahalak na membege ede taringot tu rura silindung. Songon sada adung. Namar lapatan somaldo akka namasa manang sada turi-turian manang akka sada gombaran pe di endehon. Asa di begena torop dungi adong ma respon sian na torop na umbegesa. Tarsongon turpuk taupe ima sada ende taringot tu Israel porlak anggur ni Jahoba. Na di endehon asa ditangihon akka namanangihon na umbegesa dungi lehonon nasida marespon taringot tu ende. Na di endehon manang sarita na di saritahon manang gombaran na di baen marhite endei. Na paduahon di turpuk taon dung ditangihon na manangihon endei ima turi-turian manang nagombaran manang kisah kenyataan sinak kinani molo di zaman sonari boy may marhite musik rap menceritakan kenyataan misalnya satu pembulian ataupun satu tindakan-tindakan kekerasan di sekolah. Jadi dung ditangihon na manangihon adong ma respon sian nasida. Di turpuk taon hupaingot hami nakin taringot tu hubegedo ede sian nadao hubege sada ende di ende pe di dok mat saingot-ngot rupani. Jadi di turpuk hope hata na dihatahon na digombarhon marhite ende mat saingot-ngot bigeon. Manang mat say menyakitkan di dalam bahasa Indonesia. Kenapa demikian? Sebab ada sebuah kisah. Jahoba namar porlak anggur. Jala porlak angguri ima bangsona Israel na pinilitna. Di patu pa nasa nadumenggan maradopon nasida. Alay dangadong parbue nauli na denggan sian nasida. Ima hatigoran habonaran. Keadilan hasitongan. Namar harorowan sian nasida. Nunga di patu pada bata nadumenggan maradopon nasida alai tonglo dang marparbuehon naulina denggan nasida tonglo parbuena asom napi nasahat ni nasida manang naniulahon ni nasida marhite parangin ni nasida dingolu masyarakat adong pangarupaon dang adong keadilan habonaran hasitongan dang adong mian di tonga-tonga ni nasida. Di ujung ni NDP di dok, muruk ma napuna porlak angguri. Muruk ma Jahoba maradopon Israel. Apakah ini adil? Ya. Melihat segala tindakan yang luar biasa yang dikerjakan Tuhan Allah. Marhite nasa pambahenan na denggan nang pinatupa ni debata maradopon bangsona Israel. Sitong ma, jalatohoma, molo di ujung na ikon uhumon na ala dangadong parbue na denggan dapot sian nasida. Atong aha manang dohonon na siya turpuk taon. Hita mana manangihon turpuhon. Hita mana umbigi sada ende sian na daw. Ende sian turpuk taon. Taringot tu porlak ni debata ima Israel porlak anggur ni debata. Nasi tong do debata
paturehon porlakna, alaidang sitong parbue ni porlahi, aladang parbue na denggan pinatupa ni nasida. Atong marhiti turpuk taon dito gihom mahita, songon naman nangihon, songon naman jaha endeon, turpuhon, asa berperan aktif hita di ngolutta si ganupare. Songon na porsia di debata, nama kalomohon dohot hati goran, ikut doh mahita, pasit tokon mengerjakan segala perkara yang benar, berkeadilan terhadap semua orang. Dohot mahita berperan aktif, mengolu di bagasan hati goran, mengolu di bagasan nasitong. Dan adong be dihita pangarupaon, perbudakan penindasan dalam era modern. Mungkin tidak sama dengan era zaman dulu, tapi zaman sekarang juga pengekangan pikiran, pembatasan pikiran orang lain, pemaksaan pikiran, mengambil bagian orang lain. Apa yang sepatutnya menjadi bagian orang lain diambil. Tidak ada keadilan. Marhiti terpuhon disosoi mahita songon akanok porsea di debata. Naung mangalehon tuhita nasa na duminggan ima marhite Yesus Kristus. Holong ni rohana. Pusat daripada segala kasih Allah adalah Kristus, telah diberikan kepada manusia. Nunga dilehon dihita. Atong boy dohita memparbuehon na denggan, manang songon endeon dohita. Boy dohita marparbuehon hati goran habonaran dingoluta si ganupari. Hita mamangalusi amanginang. Manang dohita pelaku ni pangarupaon, pelaku ketidakadilan. Upikir melukta jahat turpuhon, jala meluduk taboto, holong ni rohani di batatu hita marhite Kristus Yesus na umatsay balga di pasahat tu hita. Gabi doho mahita, si ulahon hati goran di ngulu si ganopari. Ima pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.